Acha, tini nang je press meet je chuno ringmo, kma poyan no twiye nang chuno ringmi, abono chuno sa explain kheye kaham ma khe sa khna rikha. Tini chwng press meet ma khimo khe, Borsora hostel, girls hostel 100 seat ni KGBV ni under o. Abo 100, boys hostel pho, girls hostel plus boys hostel. Abo tamo, girls hostel, girls hostel le paise paiya kho, ang pho paiya kho mani se, abo je bhabe baiye thaha. Abono naikhe, abo bwsani jorao kelenkari, abo chwng naikhe bo sio, joto sinai, no media ni nuknai abo, sampli no jebhabe bai thamo. Hinkhe abono aswk khe bai thamo bo engineer rok ni gafiloti hiye chwng bo bini protibad khio, Tipra Motha ni bro. Mangmi hinkhe boro ADC area of state government ni aswk 2.5 crore bai khiye je construction, construction mote khe bo 2.5 crore ni construction na khe nukya. 2.5 crore ni construction o ha hinkhe chwng soil test rok khiye khe tongma kau aboni jagao aswk lower khe je brang je tangmo bono chwng mani maya, bono kaham khe brang khetho, are khe chwng bo bini protibad khenai. Mangwi hinkhe boro o chini bro, chini Tiprasa chwrairok porainima no brang bwsaha risk. Bo ta o paise paiya kho, bo dikhe paiye tongha hinkhe, abo khe nini no banglairok phaiha hinkhe, bo baiye thangkhe chini bwsarokni life risk tongo. Abo bai bo kaham khe kheriya hinkhe chwng bwskang Budbar, 1 tarik June 2022 o chwng ro Anando Bazar o protest rally khenai. Hinkhe bono chwng Tripura Sarkar, Tripura government no masa request kheo, chini bo hostel kaham khe kheri phaitho, chwng kheriya hinkhe chwng khuk khe tongmaya, chwng bo bini andolon ma khenai. Asa mai kole. Tini joto rok phaimani phaino chini press media rokno puila khakchangma yaphaio. Tei chini short notice bai borok phai chini press meet no cover khaina phaino. To puila chwng tma bo press meet ma khe phi mole chwng miya sanwi satham swkang chwng khub komai ha je ro Anando Bazar area ni Borsora High School ni attach o boys hostel keha khemo, aboni loge girls hostel bo keha tao under construction o chole tongo KGBV ni under o. Abo se tma khe ang miya ki watwi sa phai thio. Abo se chini KGBV ni scheme o je girls hostel tangmo se nuk se paisuk ya khoman se building se kha bai tha. Khe abo baimo ba tma. Chwng ADC area o ba bru sa tong ani man bo de bro Tripura sarkar ni je naihimung ba ro ro le chini kunthai bara sro se tongnai bro no le je khe khe pho kok rwi hiye samung tangmo ding khe chwng ma tongo chwng ADC o tongnai rok no chwng no je negligence khe o chwng abo ni proman mai mi khe ma tongo mami khe joto jaga chwng nukha je chini ADC area o development samung khe o abo jaga khe pa se poor quality ni hisab o khe borok samung tang thango. Abo tei ba Tripura government no chwng appeal khe ni naio je chwng pho keha borok se chwng pho pa bai ba ano soman khe choli ni naimo ba chwng no pho je thik jaga bo chwng no pho bini bai ba khe ni nai tho. Abo de wngya wng khe chwng bwskango phano tere boni against o chwng tere tor khe chwng protest ma khenai, gonotantrik babe chwng protest khenai, jotokhon porjonto chini no chwng no kaham khe nai, ang porjonto chini andolon no chwng jari khe tunangnai. Aboni loge loge chini 100 seated boys hostel Borsora High School ni attach o aro miya khe chini boromna CM Biplab Kumar Deb. Bung phaiye bo chini hostel no bung inaugurate khe thang. Aboni 1 mas se kasuk ya kho, 1 mas ni bisingo se bini boundary wall kok thai pai pa chaya tong pai tha. Khe aborok ma sorkar engineer rok je borok daityo wng tongnai rok, borok bono kmang kaham khe naiye bono construction kaham khe kheya hong. Borok aswk borok low quality borok ni wngkhro o tongye borok je bo samung khemo bono chwng bari khe chini Kanchanpur Block 60 Committee Tripura Motha ni wngye chwng bono bari khe ma tang naisle o chwng bodima samung no chwng naiya, bodima samung kaham khe khe mano chwng naio. Khe aboni bagwi se chwng tini chwng press meet ma tongma khe aboni loge loge o abono o to, jodi no Inaugurate chong pai hwnkhe aro jagao chini satro rok jodi tongwi bo ogoton jodi abo nuk phano wng thangmai hinkhe, aboroni chwrai rok je sak hamya wng thangkhe aphuru le sbo dayi wngnai. Abo dei wngwi joto scheme chini jagao riyanai pho chwngno kaham khe kaham bikhe wng tong wngya tong aboni todonto kheye chwngno kaham khe khenwi man bo ye ang state government ni bisingo appeal khe o. Khe bwskango tei phu aini swkang sa thangnai TWF ni borok nang secretary de sa je chini budbar o chini boni against o chwng protest rally khenai Anando Bazar o. Khe mami khe chwng boni no daidi daidi no chwng solution naio jate chini kaham khe wngni ma bwskango kaham khe thangni mano. Khe aro loge o ter keha sa sanchuma tongphio mami khe aro je tao 100 seated boys hostel ni samo je twi tanki khemo. Abo twi tanki pho je enough je aro student 100 jona student tong hwnkhe abo borok normally je use khe borok ni nangmo abo twi 100 jona use khe mani twi kaya wngnai aboro je tanki khe mani mote. Chwng tini je spot o thangwi chwng abono nai phai ha, abo naimoni pa no tini abo hostel ni wall baimo, hostel nok baimo, pa chwng inspection khe phai ha, abo chini thio mangpili phano tong, press media rokno chwng rinai borok ni hoite abo no joto je bo tini ni press meet nai tongnai rok joto nuknai, Tripura ni jonogon nuknai, sbo kaham sbo hamya jasai kheye, boni against o chini loge chwngno nangkhorani man hiye joto Tripura ni haste o chini borok tongnai ma rokno chwng kabo phio. Te jotono khakchang ha, te tero waiha jima sa phio chini media rokno ji hambai ma ri phio, chini boro press meet cover khakchang ha. Jotono khulumha, Bubagra ayuk lothok, Tripura Motha ayuk lothok, TWF YTF ayuk lothok.